Tolong jangan bertingkah deh. Soalnya mulutku parah banget kalau udah benci sama orang. Diam lo, gak usah bacot lo. Pedas. Bisa lihat di suhu berapa? Berarti kodamnya kaya dong. Iya ke? Beli. Makasih ya, Man. Ngirim Indomie. Nggak sekali aja ngirim Kondom. jualan parfum namanya. Manjalita parfum. Ya ini. Ini yang diundang Trans TV gak sih? Bukan ya, bukan. Mirip doang kali ya, tapi memang bukan sih. Emang kita tuh suaranya kayak kembar 3 ya. Ya udahlah ya, nggak apa-apa ya. Oke, santuy aja. Kodam. Mana? Sekarang macam nih. Aku mau ngambil strawberry, menanam strawberry. Mana ya? Bu Tani. Strawberry-nya mana Bu Tani? Oh my god, so beautiful. Oh ini. Itulah saya. Sis, kau tak tampak kah, sis? Mana, sis? Tuh, ambil lah tuh, sis. Ini. Itu strawberry. Macam ini satu. Tuh, Kak. Iya. Nah. Ini strawberry-nya ada durinya tak ya? Enggak ada lah, sayang, kau pikir ini durian. Iya kan? Oh iya nih. Cantik dia Oke, kan? macam ini. Mana lagi ke? Dari Jakarta ambil Ibu. gede-gedean. Bunda, ini besar-besar banget nih.